Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер. Эфирде «Чалахай иртеннең, Хакасия» программа, аны апарча Наталья Табакова. Наа ӱгредіг чылы пасталыбысты. 1 сентябрьға хакас олғаннарға учебниктер паза букварь наа стандарттарға тӧстене сығарыл пардылар. Букварьны тимнеен ӱгретчілер узын кӧдірҷең институттың тоғынҷызы, хакас тілін тилітчең кіннің устағҷызы, педагогика наукаларының кандидаты Надежда Яковлевна Толмачева. Изеннер, Надежда Яковлевна. Изеннер. Ӱгредіг чылы пасталыбысты, я, а, ниме, олғаннар че хакас палаҷахтар букварь алып алдылар, кем пастағы классха наа ла килген. Аны тимнеп сірер айғасхазар, чоохтап пиріңер, нинҷе кӱс, нинҷе тус парыбысхан аны тимнирге? Пу букварьды тимнирге пір ле кізі айғаспинча. Аннаңар чоохтаза, тархын чоохтаза, илееде парыбызар тус. Но чоохтирға кирек, Агния Фёдоровна Троякованаң тӧстеніп, піс Алевтина Николаевна Балгазинанаң хада пу букварьды тимнеебіс. Пастағызын, иң пастағызын ол федеральный переченьге кірген 12 чылда. Пӱӱнге читіре пу букварьда тоғынарға, иптирге издатель, Хакас книга издательствозы, Вячеслав Михайлович Торосовтың адынаң чізе издательство, дағы тоғынҷылар уғаа кӧп кӱстерін салғаннар. Редакторлар, технический редакторлар, мин чоохтирға сағынчам, Людмила Топоевна таныхтирға. Ол букварьда полған на ӧң, полған на танығ апарча позының смыслын. Аның ӱчӱн ол уғаа кӧп тоғызын хосхан. Букварь ол андағ книга, я, школа наа ла килген пала аны пастағызын холға алча. Ол че чуртас тооза анаң хада парар, ол мында пастағызын аны холға алыпча, ӱгренче. Аннаңар даа мында уғаа нандырығлығ тоғыс полар. Я, мин хаҷаннаң сығара сизінчем паза пілчем, букварьға хынған пала чахсы ӱгренче. Букварь хоостыра хығырарға ӱгреніп алза, пала ол наа піліс алчатханын сизініп, кӧнік парыбысча. Аннаңар піс уғаа тың сіренгебіс, букварь сӧкер ползын, ол полғаннарға килістіре ползын тіп. Паза пӱӱнгі кӱнде наа стандарттар хоостыра чоохтаза, олғаннар постарын, посты хайдағ кізізін сизінерге ӱгренерге киректер. Хайда чуртапчатханын, прай кізілерні улуғлирға, постың чирін улуғлирға, иди хоостар хоостыра киргебіс, букварьның пастағы кӧрімі, обложказы чізе, андох кӧзіл парча. Уҷынаң ағаа кӱнҷекті тутча. А кӱнҷек ол пістің пастағы классха килген палаларыбыс. Аннаңар ибіркізін ӱгренгені прай кӧзіл парған. Сағынчабыс, чағын полар палаларға. Олғаннарға ӱгренерге оой ползын тіпче, хайдағ танығлар анда киріл парған? Пістің хакас законы хоостыра, сингармонизм законы хоостыра, букваларды, тапсағларны кир салғабыс. Оларның постарының ӧңнері пар. Кӧзідімге алза, хатығ гласныйларды ал чӧрче ағаа. Ол абдыраҷахты ал чӧрче. А уҷа сӱмекті, нымзах гласныйларды. Паза хоза кӧргенде піс аны алғабыс, нимедегі, Хойбалда ӱгретчі тоғынған, ол аны тіпче, мин олғаннарға иди чоохтапчам. Ол идеяны иди алып алып, хаҷанох кир турғабыс. А паза ол идеяларды, танығларды алғабыс Лариса Леонтьевна Чекурованаң. Мин ол ӱгретчілерге прайзына, прай ӱгретчілерге алғызым читірерге сағынчам. Піс чахсы кӧңнібіске кірген нимелерді учебниктерге кирчебіс. Иди Лариса Леонтьевна таблицаларды кӧзіткен, хайди олғаннарнаң хада лото чіли ойнап ӱгретче хығырарға, таныстырча тапсағларны. И піс ол тапсағларны иди кир салғабыс. Гласныйлар хызылнаң, орыс букварындағы тӧӧйде, пасха полбазын тіп, согласныйларды кӧк ӧңнең киріл парған, тигір кӧк ӧңнең, я. А паза мында хакас тілінде хысха паза узун гласныйлар. Хысха гласныйлар пір кружоктығ, узун гласныйлар ікі чапсын парған кружоктар кӧзіділ парған. А согласныйлар ӱнніг паза тунухтар. Ӱнніглері микрофоннығ тоғылахтар, а ӱн чохтары чізе, олар пір, микрофон чох, пір танығлығлар. Аннаңар паза букварьда кӧзіділ парған ӧңнең, хара ӧңнең хығыр пілбинчеткеннерге, наа танысчатханнарға, а хығыр пілчеткеннерге кӧк ӧңнең кӧзіділ парған. Аннаңар пу букварьдаң аймах пасха тимдегі палалардаң тоғынарға чарир. Че таныхтирға кирек, пу хакасча пастағы ла букварь нимес, піди санап кӧрзе, нинҷе-нинҷезі пол парча? Пістің наа стандарттар хоостыра кӧрзе, ол ӱзінҷізін сығар. А ікі стандарты сыныхтал парған федерацияның. 12 чылдаң сығара пӱӱл хатап ох 21 чылда сыххан стандарттарға тӧстене, 22 чылда идӧк чаратханнар пісті анаң тузаланарға. Піди кӧрзе, пу букварьды Агния Фёдоровна Троякова ал турған 80 чылларда ох, 90 чылларда. Пістің сығарар алнында 15 чыл букварь сыхпаан полған. Анаң ары пу наа тӧстеен букварь андағ тархыннығ. А пістің хакас учебниктер че пу хазна синіндегі сыныхтағларны иптіг паза ой иртіп парыбысчалар че, аның ӱчӱн улуғ тоғыс апарарға килісче. Піс ол даа букварьны паза учебниктерні сығарарында пасха регионнарға кӧзідім полчабыс па? Я, кӧнізінең чоохтаза, пастағы федеральный переченьға пістің учебниктер сыххан. Иди чоохтаза, піс анаң кӧп ӱлескебіс Тыванаң килген кізілерге, Алтай Республиказының пос тілінең хайди айғазарынаң ары піс семинарлар, конференциялар иртірчебіс. Амға читіре олар пістің нанҷыларыбыс пол парғаннар. Чылдаң чылға тимнеп учебниктерді, пособиелерді тимнеп, ӱдӱр-тӧдір чоохтасчабыс. Анаң ары иди чоохтаза, пу 10-11 класста ӱгренер учебниктер хакас тілінең чізе, хакас литературазын идӧк пастағызын кіргеннер федеральный переченьге. Хайзылары тиң базовый ниме, ам олаңай ӱгренерінең, паза тиң тирең ӱгренер, углубленный уровеньнердең. Идӧк Хакасия пастағы республикаларның аразында кір парған федеральный переченьге. Піди кӧрзе, пістің команда, республиканың командазы, правительствоның пасти тирге чарир ба, алай ӱгретчілернің пасти тирге бе, ол пастағыларының, пастап парчатханнарның аразында хайди даа кір парчабыс. Август айда ӱгретчілернің кибірлі, ниме, конференциязы иртірілче. Пӱӱл ол хайди ирт парды, хайдағ наа кӧстеглер турғызыл парды пу пасталыбысхан ӱгредіг чылына? Ну, піс, чоохтаза, пастағы паза пизінҷі класстағы ӱгренҷілер наа стандарттар хоостыра ӱгренерге кірчелер. Анаң ары учебный планны тимнирге кирек, тоғынҷаң программаларды тимнирге кирек ӱгретчілерге. Олар пістің февральдаң сығара амға читіре уғаа сидік сурығ полған. Пу наа стандарттарда частар асхынах полып, прайзы ирееленгеннер. Хакас тілінге, пістің хакас тілінге ле нимес, тӧреен тіллерге час читпинчізі. Хайди ле полза кӧніктіріскебіс, кӧӧктіріскебіс, федерацияның пасти, анда институттағылар тоғынғаннар. Анда піс то модульлерді чылдырғабыс, анда-мында аралдыра. Пӱӱнгі кӱнге 18 августта сых килген, піс тың сағынған дополнение чізе, хоза алылған стандарттарға ол частарды хосханы. Анаң ары піс совещаниеде анаң ары чоохтасхабыс. Директорлар ӱлескеннер, хайди олар учебный план итчелер, хайди хакас тілін алхыларына чоохтасханнар. Пістің хада, залда хада подключение полған. 54 азыра подключение полған. Анаң ары сағынчам, прай кемге кирек полған, олар искеннер. Паза піс программалардаң ары чоохтапчабыс. Наа стандарттар хоостыра программалар прай наа чылал парған. 1-4 классха, 5-9 классха, анаң ары ол стандарттарды хайди кирерінеңер кӧп чоохтасхабыс. Но ол наа стандарттар піске че чахсы саринаң айланарлар ба, туза пирерлер бе, хайди санапчазар? Я, минің сағызым, пу наа стандарттар ирткен стандарттарға тӧстеніп, ол методика, методология сари чізе, наука саринаң ол пір синде ле чоохтирға чарир. Паза піске, позыбысха, полған на кізіге, піс ӱгренген тустағы пу, нимені, кізі поларын направлениелер чізе, кӧзідіглері прай полған, патриотический полған, экология саринаң полған, пу пӱӱнгі кӱнде ол прай айлан килген. Анаң ары тоғысха хынарға, тоғысты хайди тоғысчы поларға, ол саринзар алдыра кӧзіділ пол парған, стандарттарға киріл парған. Паза стандарттарға піди кир салғаннар. Программаларда хайди дее поларға кирек глаголдаң пасталчатхан. Идіг, идіглес хоостыра информацияны сыныхтап, пос табыларға кирек. Амғы туста анаң андар алдыра кізі чыл прай чуртазында ӱгренерге кирек, ағаа тимненерге кирек. И вот стандарт аны кӧӧктірчелер. Паза пу цифра теен хоостыра прай ол стандартха дее кӧӧртіл парған. Паза минің уғаа улуғ, сағынчам, тоғыс иділ парған. Ол хайди чуртаста, піди тіпчелер, ниик, ниме, полар ӱчӱн компетенциялар. Ол аар компетенциялар, ол профессияларға кӧзіділ парған. Олар прай стандартха киде кӧӧрт парғаннар. Хайди дее поларға кирек пістің постың чирінге хынарға, постың улуғ государствозына хынарға, патриоттар чізе ӱгредерінге, паза чахсы кізі поларынға, постың тархынын пілерге, прай пазыл парған анда. И піс аны прай программаларға киріп, учебниктерге тик киріп, пӱӱн нимес, ол хаҷан даа андағ полған, анаң андар тик тоғын парчабыс. Я, хакас чонның хаҷаннаң иди полған, я, анда хыйғы полған, кізі полып пу чир ӱстӱнде чуртирға, я. Я, анзы пістің пірдее астыхчаң ниме чох полған піске, и ӱгретчілерге дее астыхчаң ниме чоғыл. Іҷе-пабаларға даа астыхчаң ниме чоғыл. Пірдее хомай ниме кирілбеен, паза кӧмес пасхарах пістің традицияның чізе нимезі. Посты чахсы сизінерге, посты чахсы пілерге ӱгредерге. Паза хайзы саринаң піс пасха кізі махтазын тіп ӱгретчебіс, позыбысты чізе, палаларды тик ӱгретчебіс. Пӱӱнгі кӱнде пос-посты махтап пілбезе, сидік полар чуртаста. Ол саринаң кӧзіділ пол парған. Паза кӧп ниме киріл парған, наа содержание полбаза, но заданиелері пасха поларға кирек. Заданиелері пас, кир, ит тіпмес, а анда ситуация пирче, кӧзідім килзе, іҷең пирог пызырған. Но пір пирогын тӱзірібіскен палаларға, ікілер пирог чачырап парған. Нинҷе пирог пызырыл парған полар іҷенің. Аны, андағ текст полза, анда ол палалар пілерге киректір, хайди полған, ниме полған, ноға тӱс парған, а хозымын чоохтаза, кӧп чоохтан парим, но хозымын чоохтаза, а мында пірее пала тир. А ол пирогты ал поларға можно ӱбірібізерге, чібізерге, ол ӱзӱнӧк пирог пол парар, пірсі тир, я, прай ӱзӱн пызырылған, а пірсі тир, тӧрт ле чарас полған. Пірсі тӱс парған, аны чирге чарабас. Анаң андар алдыра, хайдағ кізі поларға, хайди аны тудынарға, прай ӱгредерге чарир. Пір ле текст хоостыра, пір ле задание хоостыра. Вот иди кӧӧктірчелер пісте стандарттар пӱӱн. Паза кізі чоңнанмин, я, пос, ниме, чуртас чолында хайдағ-да чолларны тілирге, я, и кӧрерге, хайди поларға. Саңай ӧӧн андағ, я. Тудылбин, пос сағынып, постың сағызын тилідіп, сизініп чуртирға кӧӧктірчелер пу стандарттар. Паза амғы оңдайларда конференциялар че, ниме, ол идӧк чуртаста орных парирлар, я, ниме, прайзы ла андар киліпче, позы араласпинча, онлайн палғалыс тудылча. Я, піс ам октябрь айда Россия синіндегі конференция иртіребіс. Ол конференцияда идӧк прай хонҷыхтарды, ырахтағы кізілерді, учёныйларды хығырып алчабыс ол конференцияға. Ам ниик, ахча тӧлирге кирек нимес, ол онлайн чізе, ырахтаң палғалыс тутчатхан хоостыра чоохтазып алчабыс, хайдағ синінде пістің, пу, кӧзідім килзе, тӧреен тілін хайди ӱгренчеткенібісті, хайдағ формалар, хайдағ приёмнар тутчатханыбысты, паза хайди даже учебниктер пӱдіргенібісті чоохтазып алчабыс удур-тӧдір. Анаң удур-тӧдір полысхан чіли чоохтас полғаны чуртасха кирілче. Анзынаң чахсы. Но удур-тӧдір тоғасханнаң артых ниме чох. Аннаңар килген кізі килзе, уғаа чахсы. Пастағы ла туста ол, ниме, пу ырахтаң тоғынҷаң оңдайлар кирілчеткенде, платформаларда тоғысха кирчеткенде че сала сидік полған, я, амды прай ол оңдайлал парған, прай иділче чахсы. Пісті, я, пу ағырығ прай табырах иміретібіскен. Хакас таа тілінең хайди паланы ӱгредіп аларға. Ам кӧп, ниме, нимелер, инструменттер чізе. Алай интернет хоостыра ӱгренері, прай кӧп кізі кирчелер, министерствода андағ ох пӧгін турғысчалар, пу чағында сых парар андағ учебный пособие, хайзын телефонға алып аларға, планшетке алып аларға, хакас тілін ӱгредерінеңер. Ол сыххалах, но ол сых парар. Аны пістің ХГУ-дағы учёныйлар тимнееннер, сағынчам, Хакас книжный издательствозынаң хада тоғынып, олар аны чуртасха кирерлер. ол прай палаларға, улуғларға, ӱгренерге сағынчатхан кізілерге полызарлар. Пӱӱн кӧргенде, орыс-хакас сӧстігі, алай хакас-орыс сӧстіктері пары уғаа чахсы. Амғы туста, я, чуртас пір орында турбинча, анаң андар халып одырча, чииттер наа технологияларнаң тоғын пілчелер, улуғларның опыды улуғ, я, а мында как раз ол опытнаң алызарға, ниме, оңдай пар пу мындағ улуғ чыылығларда. Я, анзы андағ, пістің часха чит парғаннарға сидік ол наа технологияға кірібізерге. Аннаңар чииттер пістің уғаа чахсы полысчалар. Кӧзідімге алза, пістің 22 чылда не полған, заседание полған молодёжный правительствоның. Олар пістің институтта ирткен, прай араласханнар министерство, пістің кемнер хакасның тілдердеңер сағынчатхан, и ол правительстводағы кізілер чоохтасханнар, хайди хакас тілін интернетке кирерге, хайдағ поларға кирек сайттар, хайдағ платформалар тоғынарға киректер. Аннаңар андағ кӧп чииттер пары уғаа чахсы. Олардың пӱӱнгі кӱнде полызарлары, гранттарда араласханнары кӧріндіре. Ӱрбесте, сағынчам, пу чағында пазох грант пирген министерство, анда кӧп предпринимательлер айғазарға чарир оларға, паза некоммерческий организацияларға. Анда 200 миллиондаң ахча чоохтанчатханнар истілген. Вот ам анзын хакас тілін тилідердеңер. Пу чағында ол тлаас хабар истілер. Хайдағ чох полза, нимелер сығар. Ол чииттер тіпче: сірернің пу чайынға иділ парған букварьларың, книгаларың найдаң піске киліспинче. А піс тіпчебіс, ол чайын книгалар чох. Анаң андар алдыра тиліт полбастар, цифралы чарабас. Аннаңар пу учебниктер электронный форматтары пары, цифраға кир парғаны уғаа чахсы тіп сағынчам. А паза пӱӱнче хакас тіліне ӱгретіпче нинҷе кізі республикада айғас парча, паза таныхтирға кирек, оларның аразында пос ла кізілері нимес, пасха даа чоннар пар, я? Я, пістің ӱгретчілер хозылча, кӧбізін хакас тілі апарчатхан воспитательлер илееде хозыл пардылар, пірее нинҷе полар, если 120 хакас тілін апарчатхан ортымах школада полған полза, 200 азыр, 250-ге чит парған хакас тілін кічіг класстарда, паза ӱзӱӱн чох воспитательлерге чит парирлар. 100-ке чит парир хакас тілін апарчатхан воспитательлер группаларда. Олардың аразында пістің пасха тілліг ӱгретчілер парлар. Кӧзідімге алза, Черногорск городта ӱсте хозылча орыс тілліг ӱгретчілер. Олар постары хада ӱгреніп, палаларнаң хада ӱгренчелер. Пір саринаң сидік пілдірче. Но олар сіренчелер, суранчалар, пісті хайди даа ундутпин тарт турыңар тіп. Піди чоохтаза, кем, Сергей Майнагашев піди теен: хакас тілін чахсы ӱгредерге тіл пілбинчеткен палаларды ӱгретчілер постары ӱгрензіннер пасха хан тіліне. Анда даа сірернің компетенцияларың улуғ, кӧп полар. Аннаңар сағынчам, пу хакас тілін чахсы пілбинчеткен ӱгретчілерді чахсы сизінзебіс, олар андағ технологияны тартчалар. Хайзын піс тіл пілген кізілерге пілдістіг нимес. Аннаңар сағынчам, анаң андар тилідербіс пу тоғысты. А пазох хоза чоохтабызарға сағынчам. Пӱӱл пістің учебный хоостыра, ӱгредіг чылында сыныхтирбыс хатабох пасха-пасха уровеньдіг сыныхтирға инструменттер тимнеп, сыныхтабызарға. Ӱгретчілерге ол инструментті пирерге. Пу наа стандарттар аны пирчелер группа чарарға пір класстағыларды. Пілчеткеннерге, пілбинчеткеннерге, мының алнында группа чарарға пістің республикада алып парған полған, ам федерация хоостыра идӧк пирчелер возможность іди. Пӱӱл че хакас тілінің кӱні, ниме, позырах кӱнге киліс парды, я, че андағ даа полза, прай пірігістер аны таныхтапчалар. Сірернің, ниме, институтта че хайдағ кибірлер пар? Пістің институт хакас тілі кӱнге идӧк хаҷан даа тимненче. Методика саринаң рекомендациялар пирчебіс, чоохтар искірчебіс. Институттың істінде хакас тілінең, орыс тілінең пасылған пістің пасха-пасха даа школаларда парлар. Иди тілбестеглер пирчебіс. Иртеннең удурлапчабыс хакас тілінең, хакас музыказы ойнапча. Аннаңар аймах пасха тоғазығлар иртірчебіс, позыбыс институт иртірбезібіс, араласчабыс пасха учреждениелерде парарға. Пӱӱн 5 числода пу хакас тілінге чарыдылған семинар-совещание иртірчебіс национальный гимназияда. Олар инновационный площадка полчалар, хайзылары сіренчелер полған на палаға позының сині ӱгредерге. А гимназия полчатхан ӱчӱн анда пӧзік пӧгін турғызыл парған. Хакас тілінің ӱгретчілері, кафедра хоостыра, пастых устағҷыларынаң хада ӱлезербіс. Хайди палаларны синирге, хайдағ пілчеткен, нинҷе синінде пілчеткен, хакас тілін пілчеткен, тестерді хайди тимнирінеңер. Паза хоза кічіг класстағы палаларды хайди синеп ал турарын авторлар тоғынғабыс, авторский, ниме, коллективтең курстар иртіргебіс, семинарлар иртіргебіс, аны хоостыра пістің авторлар идӧк тимнееннер андағ тестерді. Аны прай ӱлезербіс, чоохтирбыс, идӧк подключениеліг полар. Ол кӱнде орыс таа, пасха даа тілліг кізілер прайзы изен сыхчалар хакас тілінең. Минің сағызымда, ол чон аразында иптіг поларын, пілізерін уғаа пиктепче. Минің сағызымда, пістің чир-суғҷыларыбыс андағ иптіг чуртирынға кӧнік парғаннар, но олох хоза пирче пістің хакас тілі ӱлӱкӱн. Аннаңар прайзын, прай чуртағҷыларны алғыстирға кирек, сағынчам, пу ӱлӱкӱннең. Ниик чуртирға ползын, ахчалығ чуртас ползын, чуртаста сидік полза, ӱгретчілерге сидік. Ӱгретчілерге сидік полза, палаларға сидік ох. Аннаңар прайзына часка. Алғыс ползын, Надежда Яковлевна, пӱӱн пістерге килер тус тапхан ӱчӱн, паза мындағ чылығ сӧстер, чахсы алғыстар кӧрігҷілерге чоохтап пирген ӱчӱн. Анымҷохтар.